Dydy bob rysait Asiaidd ddim yn sbeislyd, fel y roliau ffres yma sydd yn draddodiadol o Fietnam, a maen nhw'n hawdd i'w gwneud. Gratiwch hanner modfedd o sinsir ffres. Yna, gratiwch groen leim, cyn ychwanegu 2 lwy fwrdd o sudd leim, 2 lwy fwrdd o vinegar reis, a 4 llwy fwrdd o saws pysgod. Ychwanegwch ddŵr i gyd bwyso'r blas cyn ei gymysgu. Blaswch ac addaswch fel chi moyn. A nawr, mlaen i'r roliau. Mae rhain yn rili hawdd i wneud a fallwch chi llenwi nhw efo unrhyw beth chi moyn. Dwi'n hoffi llenwad traddodiadol Fietnamaidd. Just lettuce, shibuns, ciwcymbyr a maronen i gyd wedi torri'n strybedi hir. Triwch cael y llysiau yma mor denau sy'n bosib. O, a watchwch eich bysedd. Dwi am wneud 2 fath o wrap, un gyda ciw iâr a'r llall gyda gorgymychiaid wedi coginio'n barod. Y cam nesaf di glychu wrap o bapur reis. Rhowch ar liain gwlyb cyn ei lenwi â gwahanol haenau. Llenwch fel chi moyn, ond peidiwch gorlenwi. Mae noodles tena vermicelli sydd wedi coginio'n barod yn gweithio'n dda ac yn rhoi gwaead gwahanol i'r cyfan. Roliwch yn ofalus neu newch chi rwygo'r wrap. Cofiwch bydd y cynhwysion i'w gweld trwy'r papur reis, felly triwch fod yn eitha taclus. I weini, dipiwch yn y saws. Mae rhain yn ddi-ffwdan, really fresh ac yn blasus. Os dim angen coginio nhw.